Tō te mau motu, tō Tahiti nei, fāriʻiraʻa mai te hei nō te aroha i tō tātou fārereiraʻa i teie pō tāpati nei. E hiʻo mai teie nei tā tātou mau upoʻo parau i tāpeʻahia mai nō teie veʻa. Edna Tepava, purotu ʻaiʻai nō Tahiti, tamahine Tahiti mātāmua roa teie o tē amo i te tiʻaraʻa purotu nō Farāni. ʻUa faʻaruʻe roa mai ʻoia i te mahana nei i te fenua Farāni i roto i te 69raʻa o tōna matahiti. E hiʻo mai tātou i tōna parau i roto i teie veʻa. ʻĀreʻa i nā pō nei ʻo Carl Shangtan, 29 matahiti nō Moʻorea, tei māʻitihia e tāne Tahiti nō teie matahiti 2024, nāna ia mono mai iā Heiva Amina. ʻUa hope te faʻaʻiteʻiteraʻa te feiā faʻaʻapu, feiā tanu tiare ānei, ʻaore rā feiā faʻaʻamu ʻanimara i teie taharaʻa mahana iho nei, hau 50,000 feiā mātaʻitaʻi ʻāmui atu i ʻOutumaoro, i teie mahana, tē toro atoʻa ra te manaʻo i teie mau tau i muri nei inaha, e riro te tahua nō ʻOutumaoro i te ʻōpani-roa-hia. Tā tātou nei faʻanahoraʻa te hono tau nō teie pō tāpati, e hoʻi roa na tātou i te matahiti 2002 ra. Hiʻo mai tātou teie atoʻa māʻitiraʻa tāne Tahiti nō taua matahiti ra, ʻo Michael Fakailo tei māʻitihia mai taua matahiti ra. Hoa here mā, e ʻiriti ana i te veʻa tā tātou nō teie pō, e teie parau peʻapeʻa. Hōʻē vahine rātere tei faʻaruʻe mai i te fenua nō Rurutu, e piti rāua nau tuahine, tei haere e peʻuma atu i niʻa i teie mouʻa manureva e vai ra i reira, e nō te maoro hoʻi inanahi ra, ʻua manaʻo te fatu fare tārahu, te fare hōtēra ʻutuāfare i reira rāua e pūhapa ai, e faʻaara i te mau faʻehau tūpohe auahi, e i te pae ʻāmuiraʻahia rāua, i teie poʻipoʻi te ʻiteraʻahia, hōʻē o rāua tei ora mai, hōʻē rā ʻo tei faʻaruʻe roa mai, tei raro i roto i te 400 mētera i raro mai, tumu parau faʻaroʻo mai rā tātou i teie nei te manaʻo nō te tāvana nō Rurutu, iā Frédéric Rivita, tei niuniuhia atu i teie mahana nei e Eva Raapoto. Faʻaroʻo mai. ʻUa fifi te ʻohipa i ananahi te ʻīrava, anapō ra, ʻaita terā nā Maehaʻa teie, nā te fenua papaʻā mai, ʻaita i hoʻi i ʻō i te pension. Faʻaarahia mai nei mātou, nō te pō, ʻaita atoʻa e taʻa iā mātou e tīhia. Roto rā i te poʻipoʻi, pāpū mai te mau tītorotororaʻa, e ʻua haere tāʻu pupu taʻata i niʻa iho i te mūtoʻi farāni. E nō reira te ʻiteraʻa ia nā roto ʻoe reo, nō roto mai te faʻa i raro. ʻUa topa i roto ʻoe faʻa i niʻa i terā faito e 100 mētera. Tei hōʻē tei pohe, tē ora noa ra te tahi, ʻaita rā e nehenehe, tāʻu mau pūraʻa pompier e uta mai i niʻa nō te mea e, mea pēpē terā māmā. E tē nō mātou i te ʻīraʻa i te manureva tautau nā te reva e tae mai ra, e te mau feiā ʻaivānaʻa nō te ʻīviraʻa mai terā māmā e haere mai i te manureva tautau nā te reva, ʻo terā māmā e pēpē e ʻāfaʻi atu, uta atu e ʻoe papaʻi atu. E te tahi atoʻa tei faʻaruʻe mai teie poʻipoʻi nei ʻo Edna Tepava, purotu nō Tahiti, e tamahine Tahiti mātāmua roa atoʻa teie ʻo tei amo mai i te tiʻaraʻa purotu nō Farāni i te matahiti 1874 ra, ʻua amo te roʻo o te fenua nā te ara, ʻua faʻaruʻe roa mai Edna Tepava i teie mahana i roto i te 69raʻa o tōna matahiti. Teie mai tōna parau tē tātarahia mai nō tātou e Laina Tetuanui, e te mau hōhoʻa a Dylan Fels. Teie mai ʻo Edna Tepava, 19 nō ʻōna matahiti te taime a haru mai i te tiʻaraʻa purotu ʻaiʻai nō te fenua Farāni. Ben, j'ai été très émue et très heureuse aussi, hein, j'étais fière, j'ai été fière pour représenter le pays. Teie te tamahine Tahiti mātāmua i ʻiriti i te ʻūputa nō tō tātou mau purotu, ʻia faʻaau atu roto i teie māʻitiraʻa e tae roa mai i teie anotau. Nō tō tātou huiraʻatira, eʻita tōna parau e moʻehia. Tamahine hau roa, te maitaʻi tauturu pauroa. Mea roa iāna mea here roa vau iāna i terā taumata e haere i te haʻapiʻiraʻa. Faʻaʻite rahi mai e, ʻua māʻiti ʻōna hōʻē purotu nō Farāni, mea ʻoaʻoa roa, ā? Hiʻo rā mātou iāna, māʻitihia ʻōna e nei tōna mea rarahi roa, mea nehenehe rā, nā niʻa mai pauroa, e ʻua ʻoaʻoa roa tō te mau Farāni i te hiʻoraʻa iāna mea nehenehe roa te vahine Tahiti, ā? Taʻa ʻē atu i tōna nehenehe, e vahine haʻehaʻa, faʻatura, e teitoito. Inaha, nāna iho i rave tāna nau tamahine e piti, e ʻua paʻari. Nō roto mai ʻoia te tahi ʻutuāfare haʻihaʻi roa nō Punaʻauia, e taʻata ravaʻai te metua tāne, e vahine tāmā fare te metua vahine. Parau mau, ʻaita ʻo Edna i haere ātea i te haʻapiʻiraʻa, tōna rā here i tōna ʻutuāfare i tōna hiroʻa tumu, ʻaita te reira e moʻehia e ana. Hau atu tōna itoito i mua i te teimaha o te maʻi o tāna i ʻaro noa nā piti matahiti teie nei, mā te amuamu ʻore. Nō te peretiteni tahito o te tōmite purotu nō Tahiti, ʻo tō Tiʻaʻau i mua i teie parau ʻāpī i tae mai. Edna, c'était une... E hoa rahi ʻo Edna nōʻu, e mea rahi mau taime i fārerei, i ori haere ai māua. ʻUa ʻite atoʻa rā vau ē ʻua maʻihia ʻoia. ʻA piti hepetoma i teie nei, ʻua noaʻa mai te tahi mau parau ʻāpī, ʻua piʻi au i te hōʻē hoa tō māua i te fenua Farāni. Nā ʻōhia mai i te tahi taime e mea ʻino ʻo Edna, e te tahi taime ʻeiaha e haʻapeʻapeʻa e mea maitaʻi roa ʻo Edna. E teie poʻipoʻi, ʻua tae mai te tahi putu poroʻi, ʻua faʻaruʻe roa mai ʻo Edna. ʻUa moemoeāhia na e Edna e hoʻi mai i te fenua ʻāiʻa, hōʻē hoʻiraʻa fare ʻo tē faʻatupuhia i teie mau mahana i muri nei, mā te vaiiho mai tōna hoa haʻaipoipo, tāna nā tamahine e piti e nā moʻotua toʻomaha, nō reira Edna Tepava, ʻa faʻaitoito i tō te rē i Rohotu Noʻanoʻa. Nō reira, tē faʻatae ʻāmui atu nei te faʻatereraʻa o Pōrīnetia Tahi tae noa atu te taʻatoʻaraʻa o te mau rave ʻohipa i te mau tamariʻi, te taʻatoʻaraʻa o te ʻutuāfare ʻati, faʻaitoito nā roto i te ʻati fārereihia e ʻoutou. Carl Shenton, 29 matahiti, teie te tāne a Tahiti ʻāpī nō teie matahiti, tōna nā ʻāpeʻe ʻo Guillaume Chong, rāua Tanetuiatera Teanini Uraʻe te Moana, ʻāreʻa te tāne heiva ʻua haruhia mai ia te tiʻaraʻa e Raʻehau Paita. Māʻitiraʻa tei tupu i nā pō ra i roto i te ʻāua o te fare ʻoire nō Papeʻete, tē ʻāmui atoʻahia atu i tō tātou nei pāpaʻi veʻa ʻo Heiariʻi Tahiata, rāua Marcel Bono, haʻapāpūraʻa. Mister Tahiti 2024 est le candidat numéro 1, Carl Shenton. ʻO Carl Shenton, 1 mētera 93 tenetimētera, tōna pūai, ʻo tōna ia faʻaitoitoraʻa i roto i te māʻitiraʻa inaha, ʻa toru ʻāvaʻe i teie nei, ʻua faʻaruʻe mai tōna metua tāne ʻo te maʻi te tumu. Teie rē, nō te faʻaʻiteraʻa ia i tōna itoito e te pūai o tōna feruriraʻa. Je défends la cause du cancer. Tē ʻōpua ra vau e turu i te ʻaroraʻa o te maʻi mariri ʻaitaʻata. Nā te maʻi i rave i tōʻu metua tāne. Nō reira, tē tiʻaturi nei au e maoti tōʻu tiʻaraʻa e nehenehe vau e tauturu nō te faʻaararaʻa i teie maʻi. Influencer les gens sur le cancer. Tiʻaturi vau e manuia hoʻi ʻōna i terā tiʻaraʻa teie pō. Nō reira, ʻoaʻoa roa vau. Je suis contente. E mono ʻoe iāna te tahi taime? Non, non, j'ai pas. ʻAita roa atu, e ʻere nāʻu teie mau mea, e faʻaea noa vau nā muri iāna. Mea au e. Je préfère rester dans l'ombre, on va dire. I nā pō ra, 10 rātou i tītau i te tiʻaraʻa, e ono atoʻa rā tuhaʻa i faʻataʻahia nō te porote i niʻa i te tumu parau o te fanoraʻa i niʻa i te moana, ʻua ʻanaʻanatae roa te mau taʻata mātaʻitaʻi. Alors nous, on veut pas choisir, on les veut tous. Ils sont trop géniaux, c'est génial. Tau tua mea ua e, parapara au e, ʻāfaʻāfa noa paʻi. Mea nehenehe. Allez Jacques, c'est toi le meilleur, c'est toi le plus beau. T'es peut-être pas le plus intelligent, mais au moins t'y es. ʻO Ramanui Lau tei haru mai te rē nō te ʻahu nātura nehenehe roa aʻe. Hāmanihia e Teihokura Teroʻoatea, ʻua faʻahōhoʻa ʻoia i te atua Ruahatu. Nā māua i tauʻaparau nō niʻa iho i te mau mea atoʻa tāʻu e tuʻu i niʻa i teie nei hōhoʻa. E te taime hoʻi ʻōna i pāturu mai i teie nei hōhoʻa, ʻua hāmani ia vau i tōna ʻahu. I teie matahiti, ʻua haʻamaraʻa faʻahou te tōmite faʻatere i te tāpura faufaʻa o teie māʻitiraʻa, ʻua ʻoaʻoa maitaʻi te mau taʻata mātaʻitaʻi. E haʻamaraʻa noa mātou i te faito i te mau matahiti atoʻa, e mea rahi ia te mau ʻōpuaraʻa, tiaʻi noa ʻoutou e piti matahiti, e parau ʻāpī faʻahiahia terā e haere mai ra. ʻA tiaʻi noa atu ai te reira, ʻua haʻamata te matahiti ʻohiparaʻa nō te tāne Tahiti ʻāpī, e tōna mau ʻāpeʻe. ʻĀreʻa i te pae o te oraraʻa faʻaʻapu, i te taha raʻa mahana roa ra iho nei te ʻōpaniraʻahia teie nei faʻaʻiteʻiteraʻa, hau 50 tauatini rahiraʻa taʻata o tei tāpapa atu na i niʻa i nā roaraʻa 10 mahana, faʻatupuhia e te piha Rautea. I terā hoʻi mahana, tē hitihiti ra hoʻi te manaʻo ē, e riro teie nei tahua nō ʻOutumaoro i te ʻōpanihia, tā te piha Rautea atoʻa ia e manaʻonaʻo mai ra, noa atu ā rā te reira, ʻua manuia teie nei faʻanahoraʻa nō te feiā hoʻohoʻo mai, tei haʻapāpūhia mai Lorenzo Marama, e te mau hōhoʻa Heidi Yanko. Hau i te 50 tauatini taʻata i tāpapa mai i teie faʻaʻiteʻiteraʻa māhotu, tiare, ʻanimara, faʻanahohia mai i ʻOutumaoro. I mua i terā rahiraʻa feiā mātaʻitaʻi, taupupu iho ā te mau vāhi tāpeʻaraʻa pereʻoʻo. ʻĀtīrā noa atu ra, tē hōʻē ra ʻo te manaʻo o te feiā tapihoʻo i niʻa i te manuiaraʻa o tā rātou ʻohipa. Mai iā Capot, mea nā Moʻorea roa mai e hoʻo i tāna mau tiare. ʻAita rā e toe faʻahou roa, ʻua mārō, tē hoʻi na mātou i Moʻorea, ʻua ineine, nō te faʻaineine i tā tātou taurua nō Moʻorea, inaha tē tīaʻi mai ra ʻo Moʻorea i te hopeʻa nō te ʻāvaʻe e tupu ai tāna faʻaʻiteʻiteraʻa, nehenehe ʻua parau ē te taʻatoʻaraʻa, te feiā atoʻa i ora mai i roto i te faʻaʻiteʻiteraʻa nō te matahiti, mau manuia maitaʻi. Pūai te manaʻo o te taʻata e hoʻo mai i te mau moa ʻōfaʻa i teie haereraʻa. Nō te varavara hoʻi o te mau huero moa nā roto i te mau fare toa e te moni rahi atoʻa. Tē vai atoʻa iho ā rā, e ʻōtohe ra i mua i te moni o te mau ʻanimara i te hiʻoraʻa a Giorgio. Nehenehe e parau ʻua topatopa riʻi te matahiti, mea ʻaita rā e topa roa, parce que taʻata hoʻo paha tei topatopa riʻi, te moni rā i te imaraʻa. Teie nei, niʻa iho paʻi ia te parau o te chiffre, ʻaita ia i topa rahi roa. Tanu i te mau huru reʻa atoʻa te tōroʻa ia o Eddie nō Paea. I tāna hiʻoraʻa, mea hau aʻe nō te taʻata ʻia haere e hoʻo mai i tā rātou reʻa i te feiā faʻaʻapu. Te ʻohipa ia o tāna i ʻite i roto i te faʻaʻiteʻiteraʻa. Tēnā mai te mau mahana terā, ʻātete, topatopa riʻi hoʻi nō te tapihoʻo i roto i te magasin. Mea hinaʻaro paʻi rātou tuʻu prix i raro. Tāʻiri nei mai rātou i te magasin, mea mata. E i ʻō nei, ʻaita ia? ʻAita i ʻō nei rā, mea maitaʻi terā, direct. Planteur, client. I te hiʻoraʻa a te peretiteni o te Piha Rautea, faufaʻa rahi terā e vai ra i roto i te rima o te feiā faʻaʻapu, faʻaʻamu ʻanimara nō Pōrīnetia. Mau tōroʻa e tano ʻia turuhia nō te maitaʻi o te nūnaʻa. Tē tapitapi atoʻa ra rā te manaʻo nō te mea, ʻaita e pāpū e tāmau noa te faʻaʻiteʻiteraʻa i te mau matahiti i muri nei. Tē tāparu noa te hau fenua, faʻaroʻo noa mātou i teie parau, e pēneiaʻe paha, e ʻite faʻatupu faʻahou nei. ʻUa faʻaʻore nei au nei, ʻaita faʻahou nei Tahiti nei. ʻAita faʻahou nei, parau nei, mea ʻō ai Papeʻete, mea ʻō ai Pīraʻe Maʻarue, haere mai nei Punaʻauia, teie noa te vāhi e toe ra. I te roaraʻa o teie hepetoma, rave rahi mau tamariʻi haʻapiʻiraʻa i haere atu e mātaʻitaʻi i teie faʻanahoraʻa. Pēneiaʻe, te tahi paha ia o rātou e amo atu i teie tōroʻa ananahi, e ʻere ānei? ʻOia ia, ʻo ananahi te poʻipoʻi taʻata rātio tā tātou nei faʻanahoraʻa manihini taufe, e fāriʻi mai ʻo Abinera Tematahotoʻa rāua Corinne Tehetia iā Thomas Moutame, te peretiteni nō tā tātou nei Piha Rautea. Hoʻi mai na tātou i teie nei, i tā tātou nei mau hōhoʻa haʻaputu, tā tātou nei faʻanahoraʻa te hono tau, e hoʻi roa na tātou i te matahiti 2002 ra, hiʻo mai tātou i teie pō, teie māʻitiraʻa tāne Tahiti, ʻo tei tupu atoʻa i taua matahiti ra, ʻo Michael Fakailo, teie māʻitihia mai, tamaiti nō te fenua Futuna, hōʻē matahiti i muri mai, ʻua māʻiti atoʻahia ʻoia i te tiʻaraʻa ʻāpeʻe piti nō te tāne ʻaiʻai roa aʻe nō te fenua Farāni. Tumu parau teie, ʻo tē haʻapaʻohia mai i taua matahiti ra e Laʻi Temauri. 4 hora tiaʻiraʻa i te tuiraʻa pō i pāpū ai te iʻoa Mister Tahiti 2002. Nō Futuna ʻo Michael Fakailo, 19 matahiti, 1 mētera 80 tenetimetera te roa, 75 kiro. E haʻataime ʻoia i tāna ʻohipa tuati fare tāmāʻaraʻa nō te reva i Farāni, ʻaita atu e hinaʻaro ʻia riro ei taʻahiraʻa mātāmua nō te tere ʻati tiʻa aʻe teie nei ao e fārerei i te feiā ʻua tuʻi te roʻo. E ō atu ʻoia i roto i te tataʻuraʻa Mister Farāni e tupu i te ʻōmuaraʻa o te matahiti 2003, ʻāpeʻe nūmera piti te tiʻaraʻa i haruhia e Dino Dexter, Mister Tahiti, nō te matahiti i maʻiri aʻenei. ʻUa hiʻopoʻa atoʻahia tō rātou ʻaravihi i te pae o te ʻāparauraʻa, hōʻē miniti tā te feiā tataʻu ʻia faʻahinaʻaro atu teie nei pōtiʻi, ʻo Michael Fakailo ā te upoʻotiʻa. Très belle en sous-vêtements et non coutu. ʻĀpeʻe mātāmua, teie ia tiʻa. Etienne Tavita, 30 matahiti, 1 mētera 80 tenitimetera te roa, 80 kiro. ʻUa ʻōrero mai ʻoia i te tumu parau nō te toʻa o te ʻori. Terā nā te parau e faʻatae roa ia tātou i te pae hopeʻa o tā tātou veʻa nō te pō tāpati nei. Muri noa mai, haʻamanaʻo tā tātou veʻa tūʻaro nō te pō tāpati nei, haʻapaʻohia mai te reira e David Chong. E taʻa ʻē roa ā tātou hoa here mā i te mau hōhoʻa o teie nei purotu nō tātou, purotu mātāmua nō te fenua Farāni, Edna Tepava, tē faʻaruʻe mai i teie mahana nei. ʻAita atu i poroʻiraʻa, vai noa te hau i te here i roto i tō tātou mau ʻutuāfare, ananahi i te pō nāvī tō tāpaʻo, tā tātou mau veʻa haʻapaʻo mai, māuruuru pārahi, ʻia ora na. Le monde s'est tu. On aimerait lui écrire avec cette encre bleu ciel quelques mots qui la feront rire, quelques mots qui lui feront sentir qu'elle est belle, mais on lui dirait pas ici qu'elle est jolie, comme tous ces autres qui le penseraient à l'infini. Votre moment de détente avec Decathlon. Decathlon, le sport, c'est Riva. Hoa here mā, ʻia ora na i te fārereiraʻa i teie pō tāpati, i roto i teie ʻāpī tūʻaro e faʻahiti tātou i te parau nō te hōrue ʻo Peio Chariot, tei upoʻotiʻa te tataʻuraʻa hōrue taʻapuna junior faʻanahoraʻa nō te mau taureʻareʻa. E hiʻo atoʻa tātou te mau tamariʻi i roto i te tūʻaro taʻahiraʻa pereʻoʻo taʻataʻahi, tataʻuraʻa i tupu inanahi ra i Pīraʻe, e te faʻanahoraʻa eSport Rockstar Championship, tataʻuraʻa haʻuti ʻiri pitopito tei tupu i te mahana pae ra. Parau mātāmua, tiʻaraʻa piti tō Tia Zebrowski i te tataʻuraʻa Ericeira Pro i tupu i te fenua Pōtiti i nāpō nei, ʻua pou ʻoia i te tuhaʻa hopeʻa i mua ia Sally Fitzgibbons, e faʻanahoraʻa faufaʻa mau teie inaha, e mau ʻaito vahine tiʻaraʻa faʻahiahia tei tataʻu, e tiʻaraʻa teie nō te mau vahine, e tītiʻaraʻa teie nō te mau vahine, nō te faʻaō i roto i te tuhaʻa hanahana nō te tītau i te tiʻaraʻa ʻaito nō te ao. Hōrue noa, ʻua hope te tataʻuraʻa taʻapuna junior i teie tāpēraʻa mahana nei ʻo Peio Chariot, tei haru i te rē, i mua ia Maunakea Hiʻoe, i niʻa i te taiʻo hau i te 14, e hau i te 12, i niʻa i te 20, e ʻere e mau ʻare maitaʻi roa aʻe, ravaʻi ra nō tā tātou mau ʻaito, nō teie mahana tataʻuraʻa hopeʻa. ʻUa tupu te haruraʻa ʻāuʻa nō te ao tuhaʻa mātāmua hopeʻa i te matahiti 2013 ra, tataʻuraʻa faʻataʻahia nō te mau māʻona hau i te 40 matahiti, nā Hira Teriʻina Toʻofa rāua ʻo Patricia Rossi e amo i te roʻo nō Tahiti i teie matahiti, piti hepetoma e toe nei ia rāua hau te tataʻuraʻa e tupu i te fenua Salvador, ʻua fārerei-roa-hia rāua e Arihoe Tefaʻafana. ʻA hiʻo mai. Patricia Rossi est favorite de cette compétition. Patricia Rossi e ʻo Hira Teriʻina Toʻofa ʻua tuʻi, e ʻua amo i te roʻo nō Pōrīnetia nā te ao taʻatoʻa. Piti tiʻaraʻa ʻaito nō te ao tō Hira, i te matahiti e tataʻu rāua i te fenua Salvador, i reira atoʻa tō Vahine Fiero haruraʻa i tōna tiʻaraʻa nō te heiva tūʻaro nui, nā Hira i faʻaineine iāna. Te mea maitaʻi roa, ʻua ʻite vau teie ʻare, ʻua ʻite vau mea marū, e mea fāʻi roa teie ʻare, nō te mea e faʻaitoito noa vau e faʻaʻē te mau ʻare marū e fāʻi. ʻOhipa ia e haʻataupupū riʻi i te feruriraʻa o Patricia, inaha, ʻaita ʻoia i mātau i te ʻare i Salvador, fifi riʻi te māʻitiraʻa i tāna ʻiri. E mea fifi roa nōʻu i te māʻiti i te hōʻē ʻiri maitaʻi, terā nō tāʻu ʻohipa i te mau mahana atoʻa. Tauiui haere te mau ʻiri nō te tāmata, haʻatata hoʻi te tataʻuraʻa e haʻamata. 10 matahiti i muri mai, ʻua faʻaoti ʻo Patricia e hoʻi faʻahou mai te ʻohipa i faʻaʻoaʻoa iāna i tōna ʻāpīraʻa. J'ai trouvé que le surf, c'était bien parce que c'était des gens un peu foufous qui le faisaient. Et bon, moi, j'étais dans ce style-là. 12 taime ʻo Patricia i te riroraʻa ei ʻaito nō Pōrīnetia, e toru taime ʻaito nō Farāni, ʻua faʻaoti ʻoia e hoʻi faʻahou mai nō te faʻaʻoaʻoa e nō te atuatu i tōna ea. ʻA piti matahiti teie nei tōʻu hoʻiraʻa i niʻa i te ʻiri faʻaheʻe. ʻUa manaʻo noa na vau ʻua moʻe te ʻanaʻanatae, i te taime hoʻi atu vau i roto i te miti, ʻaita roa atu te reira i moʻe, tē vai noa ra te ʻanaʻanatae. ʻĀreʻa nō Hira, ʻaita ʻoia i vaiiho noa aʻe tāna ʻiri faʻaheʻe i Tahiti, 14 matahiti i muri mai tāna rē hopeʻa i te matahiti 2010 ra, tē ʻōpua nei ʻoia e tiʻi faʻahou i te toruraʻa o te fetiʻa ʻauro. Tō roto hoʻi tōʻu upoʻo, teie nei nāʻu ʻia haere marū, marū, marū noa, mahana, mahana, e haere marū, haere pāpū, rā ia, ʻeiaha nane. 24 fenua e tataʻu i te fenua Salvador i te ʻāvaʻe nō ʻAtopa, ʻeiaha e hiti mahuta mai te peu e faʻahiti faʻahouhia tō rāua iʻoa i te mau mahana i muri mai. Haere roa tātou i niʻa i te tahua taʻahiraʻa pereʻoʻo taʻataʻahi nō Faipi, i reira 26 māʻona i tataʻu nō te maharaʻa o te tītauraʻa ʻauʻa Riding Team Tahiti, rahi o rātou i faʻaʻite i tō rātou ʻaravihi, rātou atoʻa e faʻaineine ra nō te haruraʻa ʻauʻa nō Oteania i te matahiti i muri nei, mai ia Kalani Helm e ʻo Roman Lang, te tumu parau haʻapaʻohia e Ariihoe Tefaʻafana rāua Dylan Fels. Roman Lang, 13 matahiti, e ʻo Kalani Helm, 8 matahiti, rāua tē riro mai ei ʻaito rahi i roto i tō rāua tuhaʻa tātaʻitahi. ʻUa faʻaʻite faʻahou ʻo Kalani i tōna ʻaravihi mā te upoʻotiʻaraʻa i nā hororaʻa e maha i tāpurahia. Moi, la différence, c'était le départ, les virages et la vitesse. Mon objectif, d'aller au championnat du monde ou les Jeux Olympiques. ʻŌna atoʻa, pūai roa i mua i tōna mau hoa tataʻu, ʻeiaha e ʻore ai, ʻua riro te tahua nō Faipi ei vāhi mātau maitaʻihia e Roman, ʻo ʻoia te ʻaito rahi i te tuhaʻa i raro i te 15 matahiti. C'est surtout la puissance dans les bosses et à la grille et la technique sur les bosses. On s'entraîne comme ça, on fait plein de tours à fond pour travailler les jambes et tout, et le cardio. Comme ça, bon, on sera prêt et puis on va essayer de faire le max qu'on peut. ʻAuaʻe teie mau māʻona ʻāpī e tiʻa faʻahou ai te parau o te faʻatītīʻaihemoraʻa pereʻoʻo tātaʻahi. ʻUa tupu atoʻa te ʻanaʻanatae i muri mai i nā ʻaito e toru i haru i te tiʻaraʻa mātāmua o te Heiva Tūʻaronui nō Paris. Ça s'est vu en France déjà. I te fenua Farāni e i te fenua nei, ʻua ʻitehia te maraʻaraʻa i te mau nūmera o te mau māʻona. Tāpaʻo teie i te tāpaparaʻa rātou i terā nā e toru māʻona i tataʻu i Paris. ʻA tahi nei te reira a tupu ai. Nō reira atoʻa vau i hoʻi mai, nō te faʻaineine i te mau māʻona ʻāpī, e nō te haʻamaitaʻi faʻahou ā teie tūʻaro i Tahiti nei. Forcément, bah, ça donne un dynamisme à la discipline. Tataʻuraʻa rahi i muri mai nō Kalani e ʻo Roman, te haruraʻa ʻauʻa nō Oteania i te ʻāvaʻe nō ʻEperēra i muri mai. I teie hopeʻa hepetoma ʻua tupu atoʻa te hoeraʻa vaʻa ono i Vairaʻi, hōʻē faʻaʻiteʻiteraʻa amoraʻa tāpau i Papeʻete, e te tahi faʻaʻanaʻanataeraʻa tūʻaro haʻamāʻona, ʻua reva. Mea ʻumeʻume nō te mau vaʻa tae atu i te reni tāpaeraʻa. E ono tetoni e faʻataʻa ia Team OPT tiʻaraʻa mātāmua, e ʻo Shell Vaʻa tiʻaraʻa piti nō teie hoeraʻa Air Tahiti Nui Race. Taime tano atoʻa teie nō te mau māʻona, nō te faʻaineine ia rātou nō te tataʻuraʻa Havaiki Nui. Tei roto nō te feruriraʻa teie ʻohipa te haʻutiraʻa. Pauroa mātou hinaʻaro e manuia, hau roa atu hoʻi te piri mai ra Havaiki Nui. ʻUa hinaʻaro hoʻi ia mātou e faʻaʻite i tō mātou pūai. Nui, hein. Montrer qu'on est là et c'est de bon augure, hein. Haere roa tātou i Faʻaʻā nō teie tataʻuraʻa amoraʻa tāpau, faʻanahohia e te taiete MTI. E taiʻohia te rahiraʻa taime e amo ai te hōʻē māʻona i te tāpau i roto i te ārea hōʻē minuti. Te fā, ʻoia hoʻi e taʻati te mau māʻona atoʻa, tei aurahihia teie tūʻaro. On a différents profils. Rave rahi e parau ai tātou huru māʻona i tāpapa mai, tē vai ra te mau mātuatua hoʻi ia. Tē vai ra atoʻa rā e parau atoʻa paʻi tātou e te feiā, e ʻere paʻi te mea pinepine roa i te rave i teie huru haʻa. Qui n'ont pas hésité à se présenter donc à ce challenge. Faʻaʻanaʻanatae te feiā ʻāpī te horohoro, te fā ia a te ʻāmuitahiraʻa horo ātea. ʻUa faʻanaho rātou i te hōʻē vāhi faʻaʻanaʻanataeraʻa nō te mau tamariʻi, tae roa atu i te vāhi haʻapiʻiraʻa i niʻa i te tūʻaro piʻihia Marche Nordique. Marche nordique, e tūʻaro maitaʻi roa teie nō te mau rā feiā mātuatua, matahiapo, mea au roa nō te mea pauroa paʻi te tino te rave te ʻohipa, ā? Te rima, te ʻāvae, pauroa, pauroa. Hou tātou ʻa taʻa ʻē atu ai, ʻua tupu te piti o te faʻanahoraʻa Rockstar E-Games Championships, tataʻuraʻa haʻuti ʻiri pitopito i te fare ie nō te peretiteniraʻa hau fenua i te mahana pae ra i te pō, e tataʻuraʻa auhia i te mau ʻaito, e te mau taʻata mātaʻitaʻi atoʻa, ʻa hiʻo mai. Tiʻaraʻa faʻahiahia roa teie nō Akuila. ʻOia tei upoʻotiʻa i te tataʻuraʻa Tekken 8. Là, c'est beaucoup d'émotions, là, pour toi. Ah oui, oui. Haʻuti ʻiri pitopito taputo teie, piri roa te ʻaroraʻa, ʻaita nehenehe e parau ʻo vai te upoʻotiʻa, tae roa atu i te hopeʻa. Je devais reset en fait le match, je devais gagner 2 BO5. Donc je pensais pas que Tītauhia vau e manuia i roto i te tuhaʻa toru. ʻO tāʻu ia i parau atu i tōʻu mau hoa. E terā ʻaito aurohia e rātou tōna iʻoa ʻo King paʻi. ʻUa parau iho ā vau ē, e māʻiti vau iāna. Hau atu ā, nā rātou paʻi i haʻapiʻi mai iāʻu ē, nā hea e faʻaʻohipa i teie nei ʻaito. Et c'est eux qui m'ont entraîné avec King, donc voilà. ʻIa ʻāmuihia 78 taʻata haʻuti i haru i tā rātou tīteti nō te tuhaʻa hopeʻa nō nā haʻuti ʻiri pitopito e ono, nō te hōʻē haʻuti parauhia LOL, e piti pupu, pae taʻata i te pupu, tē vai ra iho ā tā rātou fā i roto i te haʻutiraʻa. On va faire en sorte de retirer tous les meilleurs champions de Tā mātou fā i roto i teie nei haʻutiraʻa, ʻia haere paʻi mātou e tāʻiri, tarai pauroa i terā mau ʻaito tā rātou. E tae roa atu i te taime e roaʻa ai te tahi hape i tō rātou pae i reira, mātou ia e haru ai i te rē. Nous allons prendre la victoire là-dessus. Teie te pitiraʻa o te taime ʻa faʻatupuhia ai teie faʻanahoraʻa, tē maraʻa noa atu ra, tātaʻi piti te rahiraʻa feiā tataʻu, ʻua maraʻa atoʻa te rē, mai te 500 000 farāne, tae atu i te 1 500 000 farāne i teie mahana. Déjà, d'un point de vue international, I te ara, tē maraʻa noa atu ra te huru faʻanahoraʻa, te mau haʻutiraʻa. Mai ʻō nei atoʻa i Pōrīnetia nei. ʻUa haʻamaitaʻi-atoʻa-hia te horo nati i niʻa i te tahua natirara nō te fenua nei. Rāveʻa teie, nō te haʻamaitaʻi atoʻa te faito o tō tātou feiā haʻuti. D'autres joueurs de d'autres pays. ʻUa faʻanaho-atoʻa-hia hōʻē tataʻuraʻa nō te ʻahu faʻaau maitaʻi roa aʻe, ʻua māʻitihia ʻo Asano Hoʻiore, tāna rē, hōʻē tīteti manureva nō te reva i te faʻanahoraʻa Comic-Con e tupu i te ʻoire nō Los Angeles. ʻUa hope roa tā tātou ʻapi tūʻaro i teie nei, teie te mau hōhoʻa tūʻaro maitaʻi roa aʻe nō teie hopeʻa hepetoma. C'était votre moment de détente avec Decathlon. Decathlon, le sport, c'est Riva. Retrouvez ce programme en replay sur notre site internet. Êtes-vous dérangé par des bruits étranges au milieu de la nuit ? Avez-vous jamais eu la chair de poule dans votre cave ou votre grenier ? Vous êtes-vous jamais trouvé nez à nez avec un revenant, un spectre, un fantôme ? Si la réponse est oui, n'attendez plus. SOS fantôme ! Sacré matériel pour un cafard. Il te boufferait la gueule en moins de deux. Sortez vos outils. On les tient. La chasse est ouverte. SOS Fantôme, ce soir à 19h30 sur La Première. Hey, Jody! Te aha ra ʻoe? Ah, hello, je suis en train de changer mon tour à gaz. Non, bordel! Bientôt les nouvelles bouteilles de gaz arrivent. Eh, ah ouais. Allez, cousin. Je suis tout seul. Je me change, j'arrive. Tahitian, sinon rien. Découvrez Bingo, le nouveau ticket à gratter. Et du 30 septembre au 31 octobre, vous pourrez gagner jusqu'à 20 millions grâce à l'opération Gain Max x2 sur Bingo. Les jeux d'argent, c'est à partir de 18 ans. FDJ. DB Tahiti présente la grande expo d'octobre au Parc Expo de Mamao de 9h à 18h. Pavillon Made in Fenua, shopping, maison et aménagement. Venez faire le plein de bonnes affaires avec des promos de folie. La grande expo d'octobre avec Vodafone et Fenua Mā. Regardez autour de vous. Chaque personne a ses propres manières de faire, mais parfois, il est judicieux d'intégrer de nouvelles pratiques qui peuvent alléger notre quotidien. Par exemple, plutôt que de compter sur des espèces, pourquoi ne pas prendre le réflexe d'utiliser votre carte de paiement ? Optez pour la solution rapide et pratique. Bien sûr, rien ne remplace le plaisir d'échanger en direct. Mais pourquoi ne pas prendre le réflexe de consulter d'abord notre site web ? Le site est là pour vous fournir les mêmes informations. Avec Marara Paiement, adoptez les bons réflexes. Faʻaea i te mau ʻohipa ʻino, te poroʻi a teie nei feiā e taʻahi ra i teie nei mahana. Manoa, tei taparahihia, haʻapohe roa hia e piti nau taureʻareʻa. Heimoana ʻo tei faʻaʻite mai e tāna tamaiti, ʻua haʻapohe āna nō te mea ʻua topa i roto i te rāʻau taʻero ice. E aha te rāveʻa nō teie nei feiā ʻāpī? Nāhea tātou i te hōroʻa i te ʻanaʻanatae i te feiā ʻāpī i teie nei mahana, ʻeiaha rātou e topa i roto i terā herepata? E aha te mau rāveʻa a te faʻatereraʻa i teie nei mahana nō te tautururaʻa i teie nei feiā ʻāpī? Te tumu parau ia o tā tātou nei mataara. Découvrez les Aura Pack, des packs de smartphones de qualité incluant une carte SIM Aura Card avec des crédits de communication. Pour seulement 14 990 francs, profitez du Aura Pack Samsung Galaxy A05 avec 25 gigas d'internet mobile et des appels et SMS illimités 24 heures sur 24, valables pendant 30 jours. Découvrez aussi nos recharges Aura Mobile pour recharger votre compte selon vos besoins. Pour plus d'informations, rendez-vous sur www.aura.pf ou appelez-nous au 4x88. Aura Pack, smartphone et recharge Aura Mobile, prêt à l'emploi. ʻIa ora na. Mardi sur La Première. Parce que notre temps est limité, il est urgent d'immortaliser ces savoirs pour assurer la transmission. Je vous emmène avec moi à la rencontre de ces anciens pour apprendre de leurs expériences de vie sur leur savoir. ʻĀpī ia mātou, ʻia ʻūʻā na te hōʻē tiare i mau ā, mai tā, ʻua ʻūʻā terā tiare, e tāpaʻo ia, e tāpaʻo ia, e terā teia, e roʻi. Ou encore leurs conseils. Tu as ta langue, tu as ta culture, il faut le vivre. Parau Paʻari, Secrets d'anciens, mardi à 19h25 sur La Première. J'ai pris la décision. Il y a des choses qui vont changer ici. Et à 19h50, nouveau crime, nouvelle enquête pour la brigade OPJ sur La Première. Pour tout savoir sur le temps, faites confiance à Monsieur Bricolage. Monsieur Bricolage, on peut compter sur lui. Smart Store. Smart Store vous offre la météo du jour avec les téléviseurs Sony Bravia 8. Smart Store. La météo vous est présentée par le nouveau SUV Renault Arkana E-Tech Hybride. La météo avec Ngeco, spécialiste de la tôle, des accessoires sur mesure et de la ferraille. Madame, Monsieur, ʻia ora na, bonsoir à toutes et à tous et bienvenue sur Polynésie la Première pour votre bulletin météo de ce dimanche soir. On regarde ensemble cette carte de vigilance établie par Météo France, vigilance jaune pour les vagues submersion du côté de l'archipel des îles Australes et également du côté des îles Ouest Tuamotu. Une seconde vigilance orange, cette fois-ci toujours pour les vagues submersion du côté Sud Tuamotu et Gambier. Donc, soyez prudents. Les prévisions météo de demain du côté de l'archipel des îles Marquises, le soleil sera prédominant avec un vent modéré de secteur est et des rafales jusqu'à 60 km/h. La mer sera peu agitée avec une houle de sud-est croisée à une houle de sud-ouest d'1 mètre. Du côté des Tuamotu et Gambier, le ciel sera assez chargé, notamment sur les îles du Nord Tuamotu, avec quelques averses possibles. Par contre, partout ailleurs, le ciel sera plutôt voilé. Le vent s'établira au secteur est et il tournera au secteur sud-est avec des rafales à 60 km/h. La mer sera agitée, voire forte, avec une houle de sud-ouest de 2,50 mètres 50 à 3 mètres, voire 4 mètres du côté des Gambier et Sud Tuamotu. Je rappelle que vous êtes placés sous vigilance jaune et orange pour les vagues submersion, donc soyez prudents. Direction l'archipel des îles Australes, où demain le ciel sera assez nuageux sur l'ensemble de l'archipel, avec quelques éclaircies tout de même prévues dans l'après-midi. Le vent s'établit au secteur sud-est modéré. La mer sera agitée, voire forte, avec une houle longue de sud-ouest de 3 mètres 50 à 4 mètres. Vous êtes également placés sous vigilance jaune pour les vagues submersion. Soyez prudents. Du côté des Raromataʻi, les îles sous le vent, le ciel sera plutôt voilé demain de Huahine jusque du côté de Maupiti avec un vent à modéré de secteur sud-est et des pointes jusqu'à 60 kilomètres heure. La mer sera peu agitée, agitée avec une houle de sud d'1 mètre 50 à 2 mètres. Et enfin, Tahiti et Moorea, comme Clo-Clo le disait, ça sera un lundi au soleil avec tout de même quelques nuages prévus du côté de la presqu'île sans grande conséquence. Le vent s'établira au secteur sud-est avec des pointes à 60 kilomètres heure. La mer sera peu agitée, agitée avec une houle de sud d'1 mètre 50 jusqu'à 2 mètres. Voilà donc pour les prévisions météo de demain, lundi 7 octobre. Bonne fête aux Serges. Lever du soleil prévu à 5 heures passées de 36 minutes, coucher du soleil 17 heures passées de 57 minutes. C'est la fin de ce bulletin météo. Merci à vous de nous avoir suivis. Merci de nous rester fidèles. Toute l'équipe technique se joint à moi pour souhaiter une excellente soirée sur Polynésie la Première. Prenez bien soin de vous et surtout restez optimistes. Pour tout savoir sur le temps, faites confiance à Monsieur Bricolage. Monsieur Bricolage, on peut compter sur lui. Smart Store. Smart Store vous a offert la météo du jour avec les téléviseurs Sony Bravia 8. Smart Store. La météo vous a été présentée par le nouveau SUV Renault Arkana E-Tech Hybride. La météo avec N'Djeko, spécialiste de la tôle, des accessoires sur mesure et de la ferraille. Bonsoir à tous, soyez les bienvenus sur La Première. À la une de l'actualité de ce dimanche, clap de fin pour la 38e édition de la foire agricole à Outumaoro. Les 250 exposants plient bagage après 11 jours d'exposition et de vente. Nous ferons le bilan. Edna Tepava nous a quittés à l'âge de 69 ans. Elle fut la première Tahitienne à décrocher le titre de Miss France en 1974. Nous reviendrons sur sa personnalité tout en élégance et simplicité. Carl Chungtan est le nouveau Mister Tahiti 2024. Originaire de Moorea, il est âgé de 29 ans et mesure 1 mètre 93. Le jeune homme est engagé dans la lutte contre le cancer. Dans notre Fenua d'avant, nous remonterons 22 ans en arrière pour revivre les meilleurs moments de l'élection de Mister Tahiti. En 2002, Michael Fakailo avait remporté le titre à l'époque. Mais d'abord, ce drame aux Australes, une touriste de 48 ans a trouvé la mort alors qu'elle était en randonnée à Rurutu avec sa sœur jumelle. Les secours les ont retrouvées alors qu'elles avaient chuté dans un ravin au pied de la montagne Manureva. Écoutez le maire Frédéric Rivetta, joint par Eva Raapoto. C'est la première fois qu'un accident de ce type arrive à Rurutu. Côté versant Avera, c'est une pente assez abrupte. Donc, on les a retrouvés là, 100 mètres plus bas, dans le ravin. Il y en a une qui est encore vivante, mais malheureusement, une des sœurs est décédée. Donc, je pense que les deux ont sorti un peu du sentier balisé. Et comme il y a un peu de vent en hauteur, et il y a eu un problème, on ne sait pas du tout pour le moment. Comment ils ont donné l'alerte alors ? Les pompiers ont été déjà hier, ce matin, et on a entendu une voix, mais un peu plus bas parce qu'ils sont descendus un peu plus bas et on a entendu une voix. Et c'est là qu'on a su qu'ils étaient à cet endroit-là. Oui, deux aéronefs des forces armées ont été mobilisés par l'État en soutien aux sapeurs-pompiers de Rurutu pour prendre en charge les victimes. À Tahiti, la foire agricole a refermé ses portes à Punaauia à la rencontre des secrets horticoles. C'était le thème de cette 38e édition. La Chambre de l'agriculture qui organise l'événement estime qu'environ 50 000 visiteurs se sont déplacés. Un bilan positif pour ce grand rendez-vous.